Semper boso tin kòrda ku yu hende no ke bosonan mas ku bosonan mes. Ke men, p'esei mi abri un lugá asina aki. Pakiko? Pasobra bo salú ta importante. Pabien ku apertura di bo ofisina, konta nos kiko ta e konsepto? Wèl, e konsepto ta pa mi por ta mas serka di e kliente. Dus, mas serka mi ke men di mi por ta one on one papia ku bo, traha un meal plan pa bo, wak kiko ta pasando ku bo kurpa, anto asina mi por yuda bo mehorá bo salud. No nesesariamente bo mester train ku mi, pero mi por traha un meal plan pa bo, guia bo pa asina bo yega na bo golnan ku bo tin mester. Ken ta e potensial kliente pa bo? E ta algu pa tur hende òf kua ta e profil? Wèl, e ta pa tur hende. E ta pa tur hende, pero ami ta gusta wak un hende smile, ke men si mas peso bo tin, mas lihe mi baha bo, mas lihe bo ta bai smile. Bo ta comprende? Dus e ta pa tur hende eigenlijk. Si bo ta delega tambe, bo ke gain peso, tambe por. Tambe mi ta wak bo ku mesun smile. Dus ami ta yuda tur hende, grandi, chikito, si bo tin kalke malesa kroniko, Mi tin diferente partnernan ku ta traha ku nan, ku ami no por handle, mi ta pasa nan pa otro partner, anto e ta traha ku nan tambe, anto ora e ta kla ku nan e ta manda nan bèk pa mi. Meskos mi tin fisioterapista ta traha ku nan, anto mi ta manda nan einan, anto ora nan kura, nan ta bin bèk, anto nos ta sigui traha riba nan peso. Fuera di e servisionan di consultancy tambe bo ta ofresé diferente produktonan. Konta nos di esei. Sí, mi tin diferente produkto, manera no solamente e consultancy, nos tin vitamina, nos tin, nos ta bini ku hopi produktonan di keto, kual esei mi ta mas spesialisá den dje, enkele den tur, pero pa mi ba un persona hopi malia mi ta rekomendá nan keto pasobra mi ta bai usa su vèt pa pa baha vet. Dus e ta e i p'esei mi tin ku papia ku nan pa mi splika nan esei. I tambe mi lo bai tin mesun brand tambe na kaminda hashtag boss. Dus esei nan no a yega ainda. I tambe paña di fitness di hòmber. I tambe asesorionan ku bo por train ku bo mester no pa gym so sino tambe pa kas ku bo lo lo por yuda bo anto. Ban pone asina. Awor e kliente kon e ta hasi yega serka bo? Kon e ta kontak bo? Si, si bo ta na bo kas, bo ta won subi riba bo computer of riba bo telefon, bo ta bai riba Health and Fitness Consultancy. Awor aki eigenlijk, as a matter of fact, nos habié. Dus bo por ta subi riba dje, bo ta bai haña bo, si bo ke un consulta, bo ta bai, bo ta click riba bo oranan ku bo ke, anto bo ta asina ei. Si no, riba nos numero di telefon, riba Facebook bo ta hañ'é, pero of 744 2509, esei ta 24 ora. Binticuater shete online support. Dus bo por ta riba kaya of bo por ta whatever, mi tin un cliente for nan, e no sa ki pa come, no sa ki pa bebe, nan ta message mi, mi ta contesta nan binticuater shete. Cu mi ta lanta, mi ta contesta bo. Si mi no contesta bo, so mi bai drumi caba. Un invitacion e ora pa bisa pa cambia estilo di bida, pa bin conoce kico e opcion akinan ta. Si, corecto wak. E e e ta pa bo mes, e no ta pa yun hende. Y a y abo ta esun primordial den esaki. Dus ami ta bai zòrg pa abo ta happy ku bo mes. Pasobra si abo ta happy ku bo mes, bo ta bai bo ta bai kome mas mihó, bo ta bai ta mas komo ta yama esei confident den bo mes i bo ta stra e ta stra lei den bo kara tur hende ta wak ey bo ta bezig ku algu pasobra mi ta wak na bo kara ku tur esei dus boso yega sin miedo i no ta importá bo peso pasobra si bo tin un outo bo tin ku e garashi awèl ami ta e garashi ku bo tin ami ta e mekániko ku bo tin bes ta dje. Bo ta bin serka mi, nos ta papia, nos drecha bo, bo ta sali happy client, sigur sigur.